ngamandla. Emva kweminyaka engamashumi yelilungu leliqela, umnumzana Gana uqhawula umtshato neDA njengelungu leliqela nanjengelungu lendlu yowiso mthetho eGauteng. Uthi ugqibe kwalokuba alishiye eliqela kuba ujonge imeko eliyo elilizwe nanjengoko abemi beli loMzantsi Afrika bephila phantsi kwaloyiko ephezulu amaxabiso ezinto nezinga eliphezulu lentswela-ngqesho. I decided that something needs to be done. Something drastically needs to be done, and I want to be part of that generation of young leaders that wants to build a political alternative to that which currently exists in South Africa. Lo kaGana ayenkokheli yoqala emnyama ukulahla kweliqela nanjengoko elandela ekhondweni lezinye inkokheli ezimnyama esingabalula phakathi kwazo umnumzana Mayimane, umnumzana Herman Mashaba, unkosikazi Lindiwe Mazibuko nombali Ntuli. I have no regrets. I've spent 20 years of my life in the DA. I'm 39 years old today. More than half of my life I spent as an activist, as an organizer, as a leader within the DA. Kodwa nangona kunjalo uthi ulahle kuphela njengelungu leliqela kodwa useza kuba khona kwezopolitiko. I will be organizing. There are people that have reached out to me that says, no, what, we need to build an alternative. Akacacike ngokwangoku nokuba uza kusungula iqela elitsha lezopolitiko okanye uza kuzimanya nelinye iqela kusini na.